Wel, bore da bawb. Mae fel dosbarth yma yn yr ysgol. Pawb yn gwrando. Gobeithio byddwn ni'n gwrando trwy'r wers i gyd. Wel, diolch am y croeso a'r gwahoddiad yma. Newn ni ddechrau y gwasanaeth trwy gyd gannu yr emyn 302. 302, un o emynau William Williams Pant y Celyn, ac mae'n siŵr bod ni gyd yn ymwybodol bod yna gerflun wedi cael ei godi yn Llanymddyfri i gofio am y pêr ganiadydd, a hynny mewn da bryd hefyd erbyn yr Eisteddfod yr Urdd. Felly da chi, fel finne, os gewch chi gyfle, cerwch draw i weld y cerflun yna. Ond cerflun neu beidio, y geiriau sy'n sefyll yma. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm a'r Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd, heb feddu dim, ac yntau'n rhoddi popeth hyn. I ganmol bellach wnaf o hyd, heb dewi mwy tra bwyn y byd. Dechreuais gan a berin hwyn ag y ceir diwedd arni mwy. Rhif yr emyn 302. Wel, am y darlleniad bore yma, dwi am droi at lyfr yr actau ac at bedwaredd benod ar 15, adnodau 1 i 10 a 21 i 22. Paul yn Ephesus. Tra oedd Apollos yng Nghorinth, teithiodd Paul drwy'r parthau uchaf a daeth i Ephesus. Yno daeth o hyd i rai disgyblion a gofynodd iddynt, a dderbyniasoch yr ysbryd glân pan gredasoch? Meddent hwythau wrtho, naddo, ni chlywsom hyd yn oed fod yna ysbryd glân. Dywedodd yntau, a pha fedydd yntau y bedyddiwyd chwi? A te basant hwythau, a bedydd Iowan. Ac meddai Paul, bedydd edifeirwch oedd bedydd Iowan. Ac fe ddwedodd wrth y bobl am gredu yn yr hwn oedd yn dod ar ei olef, hynny yw yn Iesu. Pan glywsant hyn, fe bedyddiwyd hwy i enw'r arglwydd Iesu. A phan roddodd Paul i ddwylo arnynt, daeth yr ysbryd glân arnynt. A dechreuasant lefaru a thafodau a phroffwydo. Yr oedd tua 12 ohonynt i gyd. Aeth i mewn i'r synagog ac am 3 mis y bu'n llefaru yn hi yno, gan ymresymu a cheisio'i hargyhoeddi ynghylch teyrnas Dduw. Ond gan fod rhai yn ymgaledu ac yn gwrthod credu ac yn difenwyr ffordd yng ngwydd y gynulleidfa, ymneilltuodd oddi wrthynt gan gymryd i ddisgyblion oddi yno, a pharhau i ymresymu bob dydd yn arlithfa Tyrannws. Parhaodd hyn am 2 flynedd nes i holl drigolion Asia yn Iddewon a Groegiaid glywed gair yr arglwydd.
Wedi'r pethau hyn gael eu cwblhau, rhoddodd Paul I fryd ar deithio trwy Facedonia ac Achaia ac yna mynd I Jerusalem. Wedi mi fod yno, meddai, rhaid I mi weld Rhufain. Anfonodd I Facedonia ddau o'r rhai oedd yn gweini arno, Timotheus ac Erastus, ond arosodd fi hun am amser yn Asia. Wel, boed bendith ar y darllen, y gwrando a'r deall. Wel, fe symudwn ni'r ymlaen at yr ail emyn, sef 805. Rwy mi nerth I wneud fy rhan, I gario baich fy mrawd, I weini'n dirion ar y gwan, a chynorthwyo'r clawd, ac yn y blaen, prif yr emyn 805. A gawn ni gyd weddio. Arglwydd, I ni'n cyflwyno ein hunain ger dyfron y bore yma, ac I ni'n diolch am y cyfan I ni wedi I gael a'i dderbyn. I ni'n diolch am bob gofal, am bob cyfeillgarwch, am gariad teuluol a ffrindiau. I ni'n diolch am bob cymwynas a gorchwyl a wneithbwyd mwyn gwneud I eraill fod yn fodlon. I ni'n diolch am y wen honno, am y serchogrwydd a'r gweithredoedd hynny sy'n cael ei gwneud mwyn codi calon eraill, codi calon yr isel I hysbryd, yr unig a rai sy'n mewn angen. Gwna ni arglwydd yn gyfryngau dy gariad, a pharu ni gofio esiampl dy fab, a gofiodd am bobl y cyrion, am bobl sydd yn ei gwendid ac mewn angen. Ac I ni'n gweddio y bore yma am y bobl hynny sydd mewn pŵer, y bobl sy'n rheoli am dros ein harweinwyr, arweinwyr y gwledydd. Gwna iddyn nhw weld y llwybrau sy'n arwen at heddwch a chyfathrebu a chymodi. A nertha nhw I gyd I adeiladu pontydd a par iddyn nhw weld gogoniant brawd garwch.
Dilea'r ofn sydd yng ngalonau pobl, yr ofn a'r amheuaeth sy'n arwen at ddioddau a gormes, at ferniadu a chamdrin. Bydd gyda'r bobl yni sy'n wynebu yr eiliad hon rhyw argyfyngau iechyd, bydd gyda hwy. Cofia am y rai sy'n poeni am yr wythnos sydd o'i blaenau nhw, mewn swyddi anodd, heriol, a'r un sy'n wynebu heriau eraill a phenderfyniadau anodd. Bydd gyda hwy arglwydd a roedd i nhw'r cryfder hwnnw, goleua'r ffordd iddyn nhw fel y gallan nhw wynebu bob croesffordd yn hyderus. A maddau ni ein methiannau, maddau ni ein hanallu i gyflawni y pethau o'n i'n gwybod y dylen i fod wedi i gwneud. Troion yn ni pan ddodon ni ein hunain yn gyntaf, pan oedd yn ymynedd ni yn bryn, a pan o'n ni wedi blino, pan oedd blinder a diffyg awydd yn ein trechu ni, a phan godwyd llais. Pan na welwyd y gymwynas honno, pan na welwyd yr angen a'r cyfle, ei bod hi'n gwbl glir. A ni'n enddall ac yn ddi hyd. Ac i ni'n diolch am yr holl gymorth sydd wedi cael ei roi yn ystod yr wythnos. Yr wythnos arbennig o gymorth Cristnogol. Ac i ni'n cofio am rheini sydd yn dioddau mewn gwledydd fel Malawi. Maddau ni yn cymweddau arglwydd, a pharu ni fod yn fwy goddefgar, yn fwy addfwyn. A rhoi ni'r egni a'r penderfyniad, y tynerwch hwnnw a'r addfwynder. A gwna ni'n offerynnau yn dy law i ddwy'n gobaith a goleuni i fywyd eraill. Pharu ni gerdded i gyd gerdded gyda dy fab a'n dysgodd i gyd sut i fyw. Yn enw'n harglwydd Iesu Grist, amen. Wel, i ni'n troi at Tiwdor Davies 816 am yr emyn nesaf. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau llesg a thrist i stad, sy'n llusgo byw yng ngysgod bedd ac angain rythu yn ei gwedd. Holl angen dyn, tydi a'i gwyr, defengil a'i diwallan llwyr, nid digon popeth heb o ti, barai'n bywyd, cynnal ni. Rhif yr emyn 816.
Wel, diolch yn fawr iawn unwaith eto am y croeso a'r cyflwyniad. Mae'n hyfryd y datwch chi yn y crwys a da gweld cymryd yma'r fore mor braf. Mae yna gymaint o demtasiwn yn does pan mae'r haul yna yn gwenu. Ac dwi am droi at un gair yn arbennig y bore yma, sef y gair pererindod. Fe es I bore yma cyn bod fi'n dod yma, gyda'r wraig yn y car a merch ifanc, sef cariad y mab, a fes I lan yn nhw I Eglwys Llandaf. Roedd I, marciau hanner awr 7 y bore. Ac fe ddechreuon nhw ar eu pererindod. Fe ddechreuon nhw'r daith honno lan I ben Rhys, dilyn llwybr y pererinion. Ac os byddai'n hwyr i'r gwasanaeth heno, mae'n siŵr mae'r rheswm fyddai'n ceisio dod o hyd iddyn nhw yn pen Rhys. Ond falle gallai gael rhywun arall I fynd I nôl nhw. Ond dyna ni. Felly, un gair, pererindod. A dyn ni ddim yn ei glywed yn aml iawn. Oherwydd yn aml iawn, taith mae pobl yn ei defnyddio. Mynd ar daith, mynd I grwydro. Ond gyda'r gair pererindod, a dwi'n siŵr byddech chi'n cytuno, mae yna rhywbeth am genach na dim ond teithio, does? Mae taith yn rhywbeth o gyrraedd A I B. Ond mae yna pererindod, mae'n ymwneud gyda taith o ddatblygu ffydd, taith o iachau I rai, o ddarganfod, o fod gyda'ch gilydd, o drafod ac wrth gwrs o fyfyrio. Ac fe fuodd yna gyfres yn ddiweddar, ar y cyfryngau, cyfres boblogaidd iawn, ond 2 pennod fuodd yn y gyfres diwetha, tybed faint o'ch chi fuodd yn dilyn y gyfres pilgrimage. Gewn ni law I fyny ni gael gweld pwy. Wel, mae yna 1, mae yna 2, mae yna nifer. Wel, dwi'n siŵr byddech chi yn cytuno bod I wedi bod yn gyfres reit lwyddiannus. Oedd hi'n boblogaidd ac beth roedd rwy'n yn ei gael oedd criw o bobl tra adnabyddus, mwyaf rhaglenni mae wy'n ei weld. Dwi ddim yn nabod neb ond o'n I yn gwybod am ambell un o'r rhain. Rhai o'n nhw yn Gristnogion, rhai o'n nhw'n ddigred yn anffyddwyr, ac wrth gwrs oedd yna Fwslim yn eu plith nhw, ac yn nhw ar y ffordd I Fatima ym Mhortiwgal. Lle anfarwolwyd y lle yma pan oedd yna 3 o blant oedd yn bugeilio y praidd fel petai wedi gweld y forwyn fair yn 1917. Wel, doedd eu taith nhw ddim yn hawdd. Roedd yna heriau yn ei wynebu nhw, oedd hi'n daith faith ac roedden nhw'n cysgu o dan y sêr mewn pabell. Ond yr hyn oedd yn dod drosodd yr amrywiaeth yn y bobl yma. Roedden nhw'n gwrtais, roedden nhw'n trafod, roedden nhw'n parchu gilydd, roedden nhw'n holi, a drwy hynny roedden nhw yn ymgyfaithogi. Ac yn eu plith nhw, roedd yna o'r enw Shane Lynch. Oedd e'n bop star yn y blynyddoedd gynt, yn un o griw boys own. Ac erbyn hyn, mae fe'n Bentecostal. Ac fe gyrraeddodd Fatima gyda'r criw yma. Ond cyn y gwasanaeth terfynol, cyn y dathlu terfynol, dros nos fe adawodd e. Fe adawodd e heb gwrdd ar lleill a dweud am ei fwriad gan adael y gweddill mewn sioc a braidd yn flin, un y ddau yn rhwystredig iawn ac yn gwrando ar ei neges ffarwele ar y ffôn. Wel, bydden ni'n dweud bod y gyfres a'r rhaglen wedi colli cyfle fyna I ddangos sut oedd ffydd, sut oedd crefydd, sut oedd myfyrdod yn medru delio gyda'r sioc annisgwyl yma I bod nhw wedi creu'r bond o gyfeillgarwch yma eto I gyd bod nhw wedi cael gymaint o sioc gyda'i ymadawiadau. Beth bynnag falle bod sioe a ffilmio ddim yn mynd law yn llaw drwy'r amser gyda rhaglen sy'n ymwneud gyda myfyrdod a pererindod. Beth bynnag, oedd y daith
o ddarganfod wedi digwydd i bawb. Taith o ail ystyried, o hunanholi o ddysgu. Ac mae'n rhaid mai effaith teithiau o'r fath yw gwneud pobl yn llai ynysig, yn llai cul i golygon. Ac roedd y criw yna wedi ehangu i gorwelion a ninne yn ei plith drwy edrych ar y raglen wedi ymgyfaethogi. A mae yna rai, a dwi'n un onyn nhw'n credu bod teithiau o'r fath gyda phobl ifanc sydd yn mynd i grwydro y byd. O'n i'n cwrdd â un neithiwr ar y palmant i fas y tŷ wedi bod am flwyddyn gyfan, cyd oesi gyda fy mab. Oedd e newydd gyrraedd nôl o Ecuador. Oedd e wedi cael y teithio yma allan o'i systemau, ond oedd e wedi gweld y byd a wedi gweld pobl. A dwi'n meddwl mae'r teimlad mwyaf mae pobl yn ymwneud gyda'i gilydd. Gobeithio bod y bond yna, berthynas yna rhwng pobloedd yn gryfach a bod y potensial i ryfela yn llai. Dyna y gobaith. Bod ni'n fwy rhyngwladol. Wel, un peth sydd yn sicr, wrth fynd ar berer undod, mae rhaid paratoi. A fe sy'n helpu'r wraig neithiwr i benderfynu beth oedd yn mynd i fod yn y brechdannau. Fe oedd na dipyn o bendilio sawl potel o ddŵr, a bore yma o'n i'n gweld bod na 2 bar o sgidiau yn y bag ac un ar ei thrad. Ac o'n i'n meddwl, wel, bobl bach, mae yna baratoi mawr fan hyn, neu ryw ddiffyg ffydd yn y sgidiau, ond dyna ni. Ac roedd y map neu'r daith wedi cael ei argraffu'n barod a phopeth yn barod. Wel, i ni ar daith. I ni ar daith trwy ein bywyd ni. A mae hefyd yn daith ysbrydol, a mae rhaid bod yn barod. Ac i ni'n dod yma i addoli mwyn bod yn barod ar gyfer troion yr yrfa. Wel, fe eithon ni y gwyliau bach diwetha gawson ni y myd addysg. A bydde rhain dweud chi'n cael gwyliau drwy'r amser, ond dyw hynny ddim yn wir, bobl. Gwaith yw e fel arfer adeg y gwyliau. Ond fe ddihango ni, y fi a'r wraig, fe benderfyno ni fynd draw i Genefa. Taith feics oedd hi'n mynd i fod. Ac y bwriad oedd, ychydig wythnosau yn ôl, bod ni'n mynd i feicio o gwmpas Lac Leman, neu llyn Genefa i'r twristiaid anniwylliedig. Oedd wyw ein i alw fe'n Lake Geneva. Ond dyna ni. Ac wrth fynd i'r Swistir, y peth cyntaf yn dod i'r meddwl i mi, wrth gwrs, oedd siocoled. Ac yna yn ail, ar wan i'r faner, yn ail, y peth nesaf oedd caws. Mi'n gweld ambell un yn amneidio. Ac yn drydydd, a falle hwn ddyle fod yn gyntaf, y cenedloedd unedig. Wel, y peth cyntaf am swynod hi oedd glendid y lle. Dim sbwriel. Popeth yn daclus, yn drefnus, pob bws a thram yn rhedeg ar yr eiliad. Ac yna'r pistyll mawr ger y dre yn chwistrellu'r dŵr yma, gannoedd y drydfeddu i'r bobl i gyd, i'r awyr felly. Oedd e'n ryfeddol. A ges i wir yn syfrdanu gan pa mor lan oedd y rhôn, oedd yr afon fawr a'r afon arall oedd yn rhedeg mewn i'r llyn. Be sy'n bosibl? Ac yna dyma ni'n mynd am dro, achos oedd y tywydd ddim yn wych, ac o'n i'n dechrau amau fydden ni'n gwneud y daith feicio yma. Oedd y wraig yn awyddus iawn. Ac dyma ni'n mynd i grwydro, a dyma ni'n taro ar y parc bendigedig yma. Ac wrth gwrs beth oedd yn y parc, ond y wal, y mur mwyaf allwch chi ddychmygu, y mur o'r diwygiad Protestanaeth. A hanes y diwygiad, y chwildro hwnnw. Ac yn y canol roedd yna 4 cerflun o'r 4 pwysig. Ac o'n nhw'n ymddangos fel petai mewn dillad nos, yn barod i fynd i'r gwely yn ôl un o'r penodau ma o'n i'n darllen ynghylch gwybodaeth, ynghylch y peth.
A pwy oedd y pedwar? Ond, Farrell, John Calvin, Theodore de Beza a John Knox. Oedd Roger Williams yna hefyd, oedd Oliver Cromwell yno, ac ar un pen oedd enw yr un mawr I hunan, sef Martin Luther, a'r pen arall oedd Erasmus. A'r geiriau, mewn Lladin, a bydde rhai yn gwybod yn union beth oedd ystyr y geiriau Lladin. Post tenebras lux. Post tenebras lux. Sef yn dilyn ni ar ôl tywyllwch, yn dilyn tywyllwch goleuni. Ges i'n syfrdanu unwaith eto. Fe gofies I, wrth gwrs, nid siocled a chaws a'r faner, ond dyma oedd cartref Calfiniaeth, Rhufain Protestaniaeth. Felly aeth wedi chwilio am yr Eglwys Fawr yn yr hen dre, a bellach honno yn tynnu'r twrist yn fwy na'r addolwyr. A mynd ewn i'r eglwys anferthol yma, ond roedd hi'n hollol foel. Dim byd I dynnu'ch sylw. Oedd hi dweud I gwir yn oeraidd ac eto yn rhyw fawredd yn perthyn iddi. Ac wrth gerdded ymlaen, troi'r chwith yn y diwedd ac oedd yna eglwys fach nglwm gyda'i. Ac oedd honno'n llawn lliw wedi cael ei haddurno. A beth oedd honno, wrth gwrs, oedd yr eglwys fel oedd i'r eglwys wreiddiol, gatholig, babyddol, a hwythau wedi ail ddarganfod y lliwiau ac yn ei chadw hi. A rhaid I mi ddweud, fel ryw annibynwr o fethodist, o'n i'n teimlo yn ddigon cartrefol yng nghanol y lliw a'r addurn yma I gyd. Mi'n gofyn ambell dro, ydy ni wedi colli ambell beth sydd yn dod ar hwyl a'r gorfoledd i'n haddoliad ni. Wel, fe wnaethon ni ddianc o fwrlwm y ddinas fawr, ac wrth gwrs yn ein blinder fe gollon ni'n ffordd. Yr holl ffonau sydd yn medru'ch helpu chi, fe o'n I rownd, mynd mewn cylchoedd yn chwilio am y stryd oedd y gwesti. Ac yn y diwedd fe daron ni ar stryd gefn a'r caffi tawel yma. A yn diolch bod ni wedi ffeindio fe ac yn eistedd lawr yn ein llydded ni ac yn sylweddoli bod y caffi yma yn cael ei redeg gan bobl byddar. A dyna oedd cyfle orig I fyfyrio, orig I gael I ymegnio unwaith eto. Ac wrth gwrs, yn dechrau sylweddoli, mae'n nid taith oedd yr ymweliad y genefa erbyn hyn, ond bod hon yn dechrau I fod yn berer undod. A sylweddoli gyferbyn, roedd yna fynwent. Ac wrth dechrau edrych I weld beth oedd y fynwent yma, sylweddoli mae fyna roedd Calvin wedi cael ei gladdu. Ac yn ôl I ddymuniad heb garreg fedd fawr, fel bod neb yn ei ddodi fe yn y canol a'i wneud e'n rhyw eilyn mawr. Felly mewn â ni i'r fynwent, dod o hyd i'r bedd ger y clawdd, dim ond blodau a plac bach I ddynodi. Ac yna, y cyfan yn dod yn ôl I mi, achos fe wnes I unwaith astudio am Calvin, a dyma'r enwau mae gyd yn llifo nôl, Luther a Zwingli ac Erasmus, ond rhywsut roedd rhaid bod yno I agor y llifddorau yma. A dyna rhywsut roedd rwy'n yn dechrau cofio a sylweddoli am y tân a fiodd, am yr argyhoeddiad ffydd a fiodd, am y dewrder fiodd, mwyn diwygio a goleio y drefn bryd hynny. Ond o'n i'n gofyn y cwestiwn, beth sydd a beth oedd ar ôl? Falle mai dyna beth oedd ar ôl, oedd yr holl drefn a'r glendid oedd yn genefa ac yn y Swistir. Ond wrth droi'r gornel a dod o hyd I eglwys Garmon, oedd honno ar glo. Dilyn yn trwynau, sŵn yn ein tynnu ni wedyn, a oedd rhyw etholiad yn mynd I fod yn y Swistir.
Ac oedd na sŵn y teledu'n ymbaratoi ar gyfer i'w hystings, ond gyferbyn oedd neuadd y dre. A mewn â ni, heb sylweddoli, yn union ble roedden ni'n mynd, a dilyn y llwybr, a cerdded i fyny ac edrych lawr i'r cwrt, mynd lawr i'r cwrt yma, gweld dyddiadau, yr ail ganrif ar 15, lle hynafol, a fflac ger y drws cloiedig yma, a'r gair Alabama. A crafu men y meiliad, dwi wedi clywed, dwi ddim yn America nawr, beth yw'r... Ac wrth gwrs sylweddoli mae yno, tu ôl y drws cloiedig yma, yno felly llofnodwyd a sefydlwyd y Geneva Convention, y cytundeb hwnnw. Ond stafell wag oedd hi ar drws ar gau. Fe ddath y Sul ac oedd y tywydd yn well, ac fe benderfynwyd ymhell cyn brecwast, bwrw ati, i berer ein dota o gwmpas llyn Genefa. A'r peth cyntaf chi'n dod o hyd iddo, fel i chi'n gadael Genefa, i chi'n dod ar draws, fedrwch chi ddim i osgoi y gader doredig, y cerflun enfawr yma, o'r gader, tair cos, un goes doredig, yn symbol o wrthwynebiad i ffrwydron tir a bomiau clwstwr, yn fodd i atgoffa pobl oedd yn dod i'r Palas y Cenedloedd, y Llys Genhadon a'r gwleidyddion yma, iddyn nhw atgoffa nhw am y dinistyr ac erchylltra rhyfel, y gader doredig. A ninnau'n dechrau meddwl, mae rhaid i ni gael fwy o gerfluniau. Ond ydyn nhw'n ddigon? Ydyn nhw'n ddigonol? Ydyn nhw'n effeithiol yn y pen draw gan wybod beth sy'n digwydd yr oll farbereiddiwch yn y byd yma? Heibio Lausanne, a'r peth cyntaf nesaf oedd y camera allan, achos oedd baner a chanolfan y gemau Olympaidd, y bwrdd hwnnw gyda'r 5 cylch mawr a'r syniad bod chwaraeon yn tynnu'r cyfandiroedd at ei gilydd. Wnaethon ni ddim stopio yn fefe i edrych ar gerflun Charlie Chaplin, heibio hwnnw, ac cyn bo hir yn Montreux. Ac ar lan y llyn, ar y Sul, dyma fi'n gweld y cynnwrf yma, yr oll bobl yma. A penderfynu mae rhaid ni fynd lawr i weld beth yw'r cynnwrf yma. Ac oedd pob un yn geisio dal yr eiliad, tynnu llun wrth y cerflun yma. A'r cerflun oedd Freddie Mercury. Ie, Freddie oedd yno. Ac oedd yr holl bobl yma eisiau dal y profiad hwnnw. Mae'n siŵr roedd Queen a fiodd yn recordio llawer o'i caneuon yn y dre honno. Oedd y caneuon wedi cyffwrdd nhw, wedi codi hysbryd nhw, mae'n rhaid. Ac ar lan y llyn, ar bwys y cerflun, o'n i'n gofyn, wel, pwy sy'n yngwarchod i? Pwy fy nifyrwr i? Ac wrth gwrs i ni yma yn gwybod pwy yw'n difyrwr a'n cynhaliwr ni. Achos nid yw Freddie a Charlie heb i beie a'i gwendidau. Ac wrth feddwl am yr eglwys ddi-addurn fawr yna o'n i wedi gadael ar ôl yn Genefa, o'n i'n deall pam mae dim ond un peth oedd yn canoli sylw pawb yn yr eglwys. Un peth oedd o dan y pilpid o tua canol 3/4 ffordd lawr yr eglwys. A dyna oedd y Beibl, a hwnnw yn agored yn y Testament Newydd. Dyna ble gewch i'r gwaredwr fab Duw. A dyna lle dyle canolbwyntiad pawb fod yn yr eglwys. Wel, dyma groesi'r ffin i Ffrainc. A do, fe nes i gyfaddau, fe nes i redeg yn ôl at y swyddogion a gofyn, tybed y fedryn nhw rhoi stamp ar y masbort ti. Ond wrth gwrs, wedon nhw, gwranda, nid yn y maes awyr wyt ti'n awr. Ac wrth gwrs mae hwnna yn dangos efallai ein gwybodaeth i. Felly mlaen yn i ddis ychedu yng ngwlad Efian. Ac cyn bo hir,
O'n i dros y ffin unwaith eto, nôl yn y Swistir, ar gyrion Genefa. Taith, fel o'n i'n dweud, oedd i fod, ond oedd hi wedi troi yn berer undod. A nynne yn Genefa yn gweld y cyfoeth, yr holl drefn, y sefydliadau mawr, y busnesau mawr. Y Cenhedloedd Unedig ar 10,000 sydd yn gweithio yno, stafell Alabama, yr Eglwys Fawr, yr holl gerfluniau. Os nad ydy'r llefydd a'r sefydliadau yma yn helpu ac yn arwen pobl at ddiw, maen nhw wedi methu. A mae yna duedd i lywodraethau a sefydliadau a chymdeithasau ganolbwyntio ar geisio newid yr amodau yn ytrach na cheisio newid pobl. Newidiwch bobl ac fe newidiwn ni gymdeithas a'r holl amodau. A dyna be mae Crist a'r Eglwys yn ei wneud. Mae Crist yn bersonol i ni gyd, yn fugail, yn waredwr, yn dywysydd. Felly fe weles i y rhinweddau mewn perer undod. A nid yn unig funnau, chithau, ond beth am ein cyndeidiau, yr hen Gymru. Roedd perer undod i Eglwys Tŷ Ddewi yn dod â'i fendithion, i eglwys neu i ffynon Santes Non, ac wrth gwrs yn y gogledd, yn Isenlli, 20,000 o seintiau yno, ac roedd yna fynachlog yno hefyd, cyn wrth gwrs i Harri'r Wythfed benderfynu bod rhaid i chwalu fe. Ac os gewch chi gyfle am le, pen draw'r byd y ben llun ac edrych ar Ynys Enlli. Heb os mae mannau penodol yn medru dyfnhau profiad rhywun o'r ysbrydol. A dwi'n meddwl, tasai rhywun yn medru ymweld â Jerusalem ei hunan. Gardd Gethsemane, byddai cael myfyrio gweddio fyny yn brofiad unigryw arbennig. Ymweld ag eglwys y Beddrod Sanctaidd, heb os cerdded y Via Dolorosa, llwybr lle cerddodd Iesu wrth gario'r groes ac eglwys y dyrchafael. Eto, llefydd ydyn nhw, megis adeiladau, megis cerfluniau. Y daith ei hunan sy'n bwysig, a'r daith honno ynglwm a gair Duw, Iesu. Cydgerddwn gyda Christ, a mynd ar daith i'w hanes y Cristion. Fel ddarllenes i yn gynharach, y perer undotwr mwyaf, mae'n siŵr, neu'r mwyaf prysur, oedd Paul. A phwrpas i daith oedd lledaenu'r newyddion, sefydlu'r eglwys fore, a bu raid iddo fe wynebu heriau lu ac erledigaeth. Doedd dim yn hawdd. Ond roedd na rai yn cyd-deithio gydag e, oedd e ddim ar ben ei hunan. A cerwch yn ôl i'r Hen Testament, ac roedd yn ôl yr hen gyfraith i ddewig, roedd rhaid iddyn nhw deithio deirgwaith i Jerusalem. Gwyl y Pasg, gwyl yr wythnosau, gwyl y pebyll. Ac yna yn y cychwyn, gydag Abram, enghraifft i chi, mae'r teithiau yma yn gorfod, neu'n penderfynu gadael dinas Ir a symud i Haran, ac oedd e ddim yn gwybod yn union y daith, na pham ac i ble, ond roedd e'n rhoi ffydd yn niw. Oedd hi'n fenter fawr. I ni gyd felly ar daith. A'r gobaith a'n dymuniad yw bod y daith ein perer undod ni yn ein datblygu yn ysbrydol ac yn dyfnhau ein perthynas a'n gwaredwr. Arglwydd, aros yn gydymaeth ar fy llwybr yn y byd. Cadw fi rhag ofn i swynio'n pethau dibwys fynd am bryd. Tyn fi atat, tro fy egni oll yn fawl. Arglwydd dal dy afael yno fy mob llawnder ym mhob loes. Gwna fi'n llester i'r unweddau anfarwolwyd ar y groes. Tyn fi atat, tro fy mywyd oll yn fawl. Mwyn i enw, amen.
Wel, newn ni ddiweddu'r oedfa bore yma trwy gyd gan i'r emyn 396. 396. Sicrwydd bendigaid. Iesu yn rhan. Hyn ydyw ernest nef yn y man. Air iachawdwriaeth, pryniant a wnaed. Ganed o'r ysbryd, golchwyd a'i waed. Rhif yr emyn 396. Gyda'n gilydd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.